السلام عليكم ليكيب، جيسبر كو راكو بيان. مرحبا بكم عندي، مرحبا بيا عندكم. توحشتكم بزاف وديزولي بور سو روتار باسكو جافي دي شوز افير، كان عندي واحد التيت عفايس نديرهم مي بون فريناها والحمد لله. ان شاء الله تكونوا بالصحه والعافيه، ان شاء الله اللي مريض ان شاء الله ربي يشافيه، وان شاء الله اللي راهو بصحته ان شاء الله يقعد بصحته. دعونا برك، دعونا وان شاء الله معاكم لغايه نجاحكم وبقوه ان شاء الله. باك دو يام سيزيام. لا فيديو تاع اليوم تهضر على لا غرامير توت لي فيليا، يعني سيت جمعت كاع لي لوسون، بلوتو جمعنا كاع لي لوسون تاع لا غرامير في فيديو وحده، فيديو حصري اكسكلوزيف عندكم. دونك s'il vous plaît لي لوسون ولا لي كيستيون فهمتوهمش ولا الاسئله ولا الاستفسارات خلوهم لنا في لي كومونتير، نسينا ريبوندي لو ماكسيموم بوسيبل. دونك نبداو بلا غرامير. كيما راكم تشوفوا هنايا توت لي فيليير لجميع الشعب. دونك هنايا بيان سور لا شين يوتيوب تعرفوها سي بروف هدى، اي لا باج فيسبوك اسمها لي زاتاوا. نيزيتي با اسابوني بارطاجي ليكيب او ماكسيموم. دونك سومير تاعنا في الفهرس تاعنا كيما عودناكم. واش حنديرو في هاد لا فيديو قبل ما نديرو سي كوا لي رابور لوجيك اي تو. دونك عندكم العفسه الاولى اللي لازم تعرفوها. الوغ كيما قلت لكم ليكيب، دونك قبل ما نروحوا لي لوسون تاعنا اللي هما لي رابور لوجيك، لا فوا باسيف، لا فوا اكتيف، لو ديسكور ديريكت، لو ديسكور انديريكت، لي فيغور دو ستيل، لازم نضربوا طله ولازم نجوزوا على لا كونجوغيزون. وعلاش؟ باسكو لا كونجوغيزون فريمون ال فا نو زيدي، تعاوننا بزاف باش نقدروا نافونسيو ونكونوا الاج في لاباراتيك تاع لي سوجي تاع باك كونسيرنون هاد لي لوسون تاع لا غرامير اللي هما لي رابور لوجيك، لا فوا باسيف، لا فوا اكتيف et tout, d'accord. Donc les figures de style. Nous allons la première leçon تاعنا اللي هي la première leçon تاعنا اللي هي قبل ما نروحوا la première leçon pardon نديروا la révision la conjugaison, d'accord l'équipe. donc واش لازم نعرفوا comme conjugaison، واش لازم نعرف comme فعل ولا comme ton composé et ton simple، يعني باش نقدر نفهم ونافونسي بيان في لي بوين دو لونغ تاعي اللي هي la conjugaison la grammaire et tout. donc عندكم هنا le passé composé. c'est quoi le passé composé؟ c'est être ou avoir au présent plus le participe passé du verbe. Le plus que parfait, que je le rappelle, تذكيرة. plus que parfait, que je تذكير بالمكتسبات, d'accord l'équipe. le plus que parfait, c'est être ou avoir à l'imparfait plus le participe passé du verbe. le futur antérieur وشنو هو؟ c'est être ou avoir au futur simple plus le participe passé du verbe. le passé antérieur وشنو هو؟ c'est être ou avoir au passé simple plus le participe passé du verbe. باش تفهموا اكثر كيفاش نكونجوغيو هاد لي verbe. alors واش خدينا مثال، خدينا exemple. Regardez bien l'équipe. خدينا exemple على le verbe d'un verbe على الفعل اللي هو le verbe parler, verbe du premier groupe. alors conjuguينا في le présent parce que le présent مش يتبعوا le passé composé. alors عندكم être ou avoir في le passé في le présent plus le participe passé du verbe plus le passé composé تاع le verbe هذا اللي تولي tu as parlé. نفكروا يامات البريمير je suis, tu es, il ou elle est, nous sommes, vous êtes, etc. d'accord l'équipe. maintenant نروحوا le deuxième point تاعنا اللي هو je pense que c'est l'imparfait يتبعوا le plus que parfait. alors لازم نعرف كيفاش نكونجوغي être ou avoir في l'imparfait كيما راكم تشوفوا هنايا. d'accord être ou avoir في le plus que parfait l'équipe. كيفاش نكونجوغيه في l'imparfait باش نقدر نكونجوغي الفيرب تاعي في le plus que parfait باسكو le plus que parfait وشنو هو؟ c'est être ou avoir في l'imparfait plus le participe passé du verbe. alors واش تولي il avait parlé. il avait parlé. نروحوا le passé simple واش يتبعوا l'équipe. le passé simple يتبعوا le passé antérieur. alors regardez bien دوك نشوفوه او هنايا. voilà le passé simple يتبعوا le passé antérieur parce que le passé antérieur وشنو هو l'équipe. le passé antérieur c'est être ou avoir le passé simple plus le participe passé du verbe. يسمى لازم ومن الضرورة il est obligatoire باش تحفظوا être ou avoir في كاع les temps le futur l'imparfait le passé simple باش تقدروا تصرفوا les taux composés اللي هما le passé antérieur le plus que parfait le passé le futur le conditionnel peut-être. d'accord donc هادو هما je fus, tu fus, il ou elle fut, nous fut, vous fûtes, etc. هذا être ou avoir في le passé simple. وهنايا في le passé antérieur تولي elle eut parlé. elle eut parlé. d'accord هذا هو le passé antérieur. c'est être ou avoir في le passé simple plus le participe passé
du verbe. La dernière conjugaison تاعنا اللي هي le futur. Le futur l'équipe واش تبعها le futur antérieur. Alors لازم تانيك نعرف كيفاش نكونجوغي être ou avoir le futur simple باش نقدر نكونجوغي le futur antérieur. D'accord? المثال تاعنا هو nous ou le verbe parler. Alors tu dis nous aurons parlé. Nous aurons parlé. A-U-R-O-N-S P-A-R-L-E. D'accord l'équipe? Voici la conjugaison. قال لي لازم نعرفوها واللي لازم قاع تحفظوها باش تقدروا تافونسيو في لي لوسون تاع غرامير تاع الباك. Alors نبداو بلا لوسون الاولى اللي هي لي رابور لوجيك. Alors واش عندنا؟ عندنا لا كوز اللي هي السبب، عندنا لا كونسيكونس اللي هي النتيجه لو ريزولتا، عندنا لو بوت اللي هي الهدف لوبجيكتيف، عندنا لوبوزيسيون اللي هي التناقض entre deux زيدي يعني entre ما بين زوج فكرات مستقلين على بعضهم، وهنا لا كونسيسيون تانيك التناقض بصح هذوك الافكار ولا لي دو زيدي مترابطين مع بعضهم ils sont liés. هذوك لي زيدي elles sont liées. Alors les connecteurs اللي نسحقوهم في لاكوز شنو هما ليكيب؟ عندكم car parce que puisque comme vu que étant donné que etc. مثال le petit garçon pleure parce que il a été battu par son grand frère. Le petit garçon pleure parce que il a été battu par son grand frère. La conséquence اللي هي النتيجة و toujours l'équipe لاكوس تبعها la conséquence يعني السبب تبعو النتيجة. Alors regardez les connecteurs عندنا alors donc c'est pourquoi de sorte que par conséquent ainsi etc. المثال تاعنا وشنو هو؟ Le wifi ne marchait pas hier donc je n'ai pas pu vérifier mes mails. Le wifi ne marchait pas hier donc je n'ai pas pu vérifier mes mails ولا mes messages. يعني puisque هذا الويفي ما مشاليش البارح الريزولتا واش هي النتيجه ما قدرتش نفيريفي مي ميل تاعي لي ميساج تاعي. لو بوت يعني سي لوبجيكتيف وشنو هما لي كونيكتور pour afin de crainte de peur que pour que afin que de façon à. L'exemple je ferai tout pour que tu sois heureux. Je ferai tout pour que tu sois heureux. D'accord? وشنو هو الفرق دوكا ما بين l'opposition et ما بين la concession. L'opposition à l'équipe, l'opposition c'est entre deux faits. Alors l'opposition c'est entre deux faits liés. Pardon, indépendants. هذه هي l'opposition. يعني جوج أفكار مستقلين على بعضهم يعني نقدر نستغنى على فكرة ونروح لفكرة واحدة أخرى. هذه اسمها l'opposition. La concession la concession c'est entre deux faits liés يعني deux idées liées يعني جوج هذوك الافكار مترابطين بيناتهم ما نقدرش نستغنى على الاخرى. دوك نمد قبل ما نروحوا للمثال اكزومبل نمد لكم لي كونيكتور باسكو هما لي ميم. الو عندكم regardez bien malgré par contre pourtant mais en dépit de نعاود je répète malgré par contre pourtant mais en dépit de. L'exemple تاعنا وشنو هو تاع pour l'opposition vous ne me croyez pas et pourtant j'ai raison. Vous ne me croyez pas et pourtant j'ai raison. Vous me croyez pas et pourtant j'ai raison. Donc هذه هي l'opposition يعني vous me croyez pas ok pourtant j'ai raison. La concession regardez l'exemple bien qu'il prenne des médicaments contre la douleur, il a toujours mal à la tête. Bien qu'il prenne des médicaments contre la douleur, il a toujours mal à la tête. Donc, l'exemple de l'équipe, c'est la concession. Parce que tout simplement, on a deux idées liées, يعني مترابطين مع بعضهم. يعني la douleur الصداع هذاك تاع راسو راهو في la première partie الأول تاع الجملة. وراهو في الجزء الثاني تاع الجمله. دونك سي دو لا كونسيسيون ça veut dire c'est entre deux faits liés. وقلت لكم هاد لي فيديو راهم ديجا اكسبليكي مشروحين بالتفصيل في بلاي ليست تلقاوهم في لا سيري تاع لي زاستيس ولا تلقاوهم في المراجعه العامه لشعبه البكالوريا لجميع الشعب.
Le deuxième point la deuxième leçon هي la voix passive et la voix active. عندنا bien sûr sujet verbe COD فعل مفعول به c'est la voix active. هنا عندنا alors regardez sujet ou le verbe conjugué autrement, d'accord? Ou le COD هنا عندنا la voix passive. D'accord l'équipe? Alors هنا sujet, le verbe conjugué autrement, le COD, la voix passive. واش معناتها؟ نحسب لو سي او دي هذا ولا سوجي وهذاك السوجي ولا سي او دي ولو فيرب هذا اللي راهو هنا هبط لتحت بيان سور بلا ما ننساو بار داكوغ ليكيب اللي هي اون انجلي باي. نروحو ليكزامبل تاعنا عطاولنا لو ميدسان اكزامين لو مالاد الوغ كي نرجعوها لا فوا باسيف تولي لو ميدسان اي اكزاميني بار le malade est examiné par le médecin. Le malade est examiné par le médecin. Donc, هذه هي la phrase تاعنا la voix active la voix passive. باش تفهموا أكثر concernant le verbe كيفاش يتحول درت لكم un tableau spécial pour ça. D'accord? Alors, le verbe في la voix active, إذا لقيتو في le présent, في la voix passive يولي le passé composé. La voix active إذا لقيتو le verbe تاعكم في l'imparfait يولي plus que parfait. شتو علاش قلت لكم لازم تعرفوا كيفاش كونجوغيو لي فيرب على جال هاد الشيء. داكوغ ليكيب إذا لقيتو في لو فيتور داكوغ لو فيتور يمد لنا لو فيتور antérieur داكوغ يمد لنا لو فيتور antérieur. لو باسي سامبل ليكيب يمد لنا لو باسي antérieur يمد لنا لو باسي antérieur. Alors l'équipe qui m'a قلت لكم يمد لنا لو باسي antérieur. ولا لوسون تاع لا فوا باسيف لا فوا اكتيف راهي مشروحه بالتفصيل الممل تلقاوها في بلاي ليست لا الفيديو. قلنا هنا نديرو في المراجعه العامه لا ريفيزيون جينيرال بور لا غرامير باش نشوفوا واش عندنا واش ما عندناش وما نكونوش فريمون اوت. نروحو دوكا لا تروازيام لوسون تاعنا اللي هي لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت يعني لو ستيل ديريكت اي لو ستيل انديريكت. يعني الشرط الاول وشنو هو لا كونديسيون الاولى هي si le verbe introducteur est au présent ou le futur, le temps des paroles rapportées ne change pas. واش معناتها؟ إذا لقيتو لو فيرب اللي جاي قبل لي غيومي في البريزون يعني المضارع futur اللي هو المستقبل le temps des paroles rapportées ne change pas محسوب le verbe اللي راهو داخل لي غيومي ما يتبدلش. إذا لقيتو بريزون يقعد بريزون، إذا لقيتو futur يقعد futur، إذا لقيتو imparfait يقعد imparfait. D'accord? Donc ça ne change pas. وعلاش؟ parce que le verbe introducteur تاعنا هذاك راهو في لو بريزون ولا في لو فيتور يعني سواء في المضارع سواء في الامر. دوك نعطيكم مثال باش تفهموا. Alors l'équipe regardez l'exemple. في لو ديسكور ديريكت كيفاش كان وفي لو ديسكور ديال انديريكت كيفاش تولي لا فراس تاعنا ولا لينونسي تاعنا. Alors regardez l'exemple. Youssef avoue à Reda je suis fautif. Youssef avoue à Reda je suis fautif. Alors هذا avoue شفتوا هذا avoue المسطر avoue يسميوه le verbe introducteur au présent راهو في البريزون في المضارع. نروحو نشوفو لو فيرب تاعنا الدوزيام فيرب تاعنا في المضارع. نروحو نشوفو لو فيرب تاعنا الدوزيام فيرب تاعنا راهو في لو بريزون يعني في المضارع اوتوماتيكمون على حساب القاعده بويسك لو فيرب انترودكتور تاعنا راهو في لو بريزون لو فيرب اللي راهو داخل لي غيومي ما يتبدلش. اي دوكو واش تولي لا فراس تاعنا بيان سور ما ننساوش نحو لي غيومي لي دو بوين تولي يوسف افو اريدا qu'il est fautif. Youssef avoue à Reda qu'il est fautif. شوفوا الملاحظة هنايا verbe conjugué au présent pas de changement يعني verbe راهو مصرف البريزون كيما راهو هنايا ما تبدلش. وعلاش؟ باسكو لو بروميير فيرب هذا لو فيرب نيميرو 1 تاعنا راهو في لو بريزون وعلى حساب القاعده تاعنا اللي راهي بالازرق بالبلو اذا كان لو فيرب تاعنا في لو بريزون ولا في لو فيتور لو طون دي بارول نو شونج با يعني لا يتغير. Mais si le verbe introducteur تاعنا كيما راكم تشوفوا هنا بالاورانج بالتشيني si le verbe introducteur تاعنا راهو au passé le temps des paroles change يعني اذا لقيتوا الفعل تاع اللي قبل لي دو بوين اللي قبل لي غيومي au passé يعني في الماضي هنا اللي يتبدل.
كيفاش يتبدل؟ regardez bien l'équipe دوك نروحو غير بالعقل. Mais si le verbe introducteur تاعنا كيما راكو تشوفوا هنا بالاورانج بالتشيني، si le verbe introducteur تاعنا راهو au passé le temps des paroles change. يعني اذا لقيتوا الفعل تاع اللي قبل لي دو بوين اللي قبل لي غيومي au passé يعني في الماضي، هنا اللي يتبدل. كيفاش يتبدل؟ regardez bien l'équipe دوك نروحوا غير بالعقل باش نفهموا. regardez هنا درت لكم ان طابلو باش تفهموا بيان كيفاش يتبدل الوقت، كيفاش يتبدلوا بزاف عفايس في لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. داكوغ نبداو بالوقت لو طون. شوفوا هنايا هنا مكتوب لو طون سا فو الوقت لو طون. اوكي الوغ اذا لقيتوه في لامبارفي يولي امبارفي، يقعد امبارفي ما يتبدلش. بريزون في لو ديسكور ديريكت يولي لامبارفي في لو ديسكور انديريكت. futur يولي conditionnel présent. Passé composé يولي في le discours indirect plus que parfait. L'impératif اللي هو الأمر يولي de plus le verbe à l'infinitif. هذا فيما يتعلق يعني le temps تاع les verbes تاع الفعل. Maintenant les pronoms personnels يعني الضمائر كيفاش يتبدلوا من لو ديسكور ديريكت حتى يولوا لو ديسكور تاعنا اللي هو لو ديسكور انديريكت. واش هما لي شونجمون اللي صراو؟ regardez bien les pronoms personnels. عندنا je alors عندنا ليكيب je تولي il ou elle. tu تولي je. nous ولا on يولي il avec s ولا elle avec s. vous تولي nous. Maintenant concernant les indicateurs du temps يعني المؤشرات تاع الوقت كيفاش يتبدلوا؟ regardez bien. aujourd'hui تولي ce jour là. hier تولي la veille. soir تولي demain soir. Concernant maintenant les adjectifs possessifs. Non تولي l'heure. vaut تولي non ولا mais. ma ou bien mon تولي sans ou bien sans. d'accord. donc هذا هو الجدول تاعنا تاع لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت فيما يخص دخل يعني لي شونجمون لي صراو. d'accord. maintenant la quatrième leçon اللي هي les figures de style يعني البلاغه. هنا ليكيب جو في اكسبليكي سا بالورقه والستيلو باش تفهموها مليح باسكو علاش تعاونكم في لو كونط روندو كريتيك. الجماعه اللي راهي داخله على لو كونط روندو كريتيك تعاونكم بزاف لي فيغور دو ستيل يعني البلاغه يعني الاوجه البيانيه. باغ اكزومبل كيما لا كومباريزون تشبيه بالغ لا ميتافور اي تو. دونك جو vous laisse avec la vidéo. Alors l'équipe qui m'a dit comme le dernier point les figures de style ou bien les procédés stylistiques. واش معناتها les figures de style ou bien les procédés stylistiques? Ça veut dire الأوجه البيانية ولا البلاغة. d'accord. ça veut dire البلاغة. d'accord l'équipe c'est البلاغة. وشنو هما اللي نقدروا نلقاهم في البلاغة؟ عندكم par exemple la comparaison، عندكم la métaphore. la comparaison c'est التشبيه. la métaphore c'est التشبيه البالغ. تشبيه بالغ. وعلاش؟ La comparaison عندكم هنا le comparer يعني المشبه. outil de comparaison يعني المشبه به. et le comparant اللي هو المشتبه به. donc المشبه به وهنا l'outil de comparaison يعني وسيلة باش تكومباري la phrase تاعك. par exemple cet enfant est blanc comme un cachet d'aspirine. cet enfant c'est le comparé, un cachet d'aspirine c'est le comparant. هذا comme l'équipe. وتشوفوا هذا كوم سي لوتي دو كومباريزون. لوتي دو كومباريزون يعني الاداه باش نشبهوا بها. عندكم لا كومباريزون اللي هي التشبيه. هنا عندكم ليكيب. regardez bien la métaphore. la métaphore وشنو هي؟ regardez bien سي تشبيه البالغ. واش معناتها؟ ما عندكمش اداه التشبيه، عندكم غير المشبه والمشبه به. يعني عندكم غير لو كومباري اي لو كومبارون. cet enfant est un cachet d'aspirine. cet enfant est un cachet d'aspirine. pas d'outil de comparaison يعني ما كاش الأداة تاع التشبيه. d'accord. عندكم غير المشبه والمشبه به. هذا ما كان. cet enfant est un cachet d'aspirine. نروحو لو troisième
Le troisième figure du style, la troisième figure du style, اللي هي l'hyperbole, exagération. هنا وين تexagérer فيها بالبزاف، كشغل تزيد عليها بالبزاف. Regardez bien, كيقول لكم c'est exagérer pour exprimer une idée، يعني تexagérer بالبزاف باش تبين باش توضح فكرة باش توصل معلومة. Exemple مثال، j'ai 1000 choses à vous dire. عندي 1000 حكاية نقولها لك، عندي 1000 truc اللي نقوله لك في هذا par exemple هذاك الموضوع هذيك الفكرة. J'ai 1000 choses à vous dire. J'ai 1000 choses à vous dire. D'accord? هذه اسمها l'hyperbole ou bien l'exagération. OK? عندكم هنا la personnification c'est التشخيص. تشخيص واش معناتها التشخيص؟ انك تشخص زعما ان اوبجي انانيمي، اوبجي شيء انانيمي وترجعو تعطي له كاليتي تاع انسان تشخصو. Par exemple, regardez l'explication. C'est donner un caractère humain à un objet inanimé. يعني تمد كاركتير تاع انسان العفسه ولا الاوبجي ولا شيء ما يقدرش يتكلم ولا ما يقدرش يهضر ولا ما يقدرش يسمع ولا par exemple ولا يضحك ولا par exemple la vache qui rit. La vache qui rit. D'accord? Maintenant, vous avez des exemples, comme exercice, des exemples, regardez bien. Complète les énoncés suivants par la figure du style qui convient. يعني عطاونا هنايا جمل وقالوا لنا وشنو هي la figure du style. Regardez bien. Depuis qu'il a commencé la fac, Mohamed se sent comme un poisson dans l'eau. Depuis qu'il a commencé la fac, Mohamed se sent comme un poisson dans l'eau. Regardez هنا عندنا comme يعني l'outil de comparaison. هنا عندنا محمد c'est le comparé يعني المشبه. هنا عندنا un poisson dans l'eau c'est le comparant. D'accord? C'est le comparant. Alors عندنا le comparé، عندنا le comparant يعني المشبه والمشبه به، وهنا عندنا أداة تاع التشبيه اللي هي comme. Donc هذه c'est une comparaison. Deuxième exemple. Le crépuscule s'endort dans la vallée. Le crépuscule s'endort dans la vallée. هذه كلمة s'endort جاية كلمة على شكل un verbe c'est le verbe يعني يرقد. هذا le crépuscule il s'endort يعني يقدر يرقد dans la vallée يعني في الواحة et tout dans le lac. Donc هذه اسمها la Regardez هنا la personnification l'équipe ça veut dire مدينا صفة تاع إنسان تاع une personne وجبناها le crépuscule اللي هو objet inanimé يعني أصلا ما تتحركش. Le crépuscule s'endort dans la vallée c'est une personnification. إذا remarquez جاية من كلمة personne. عندكم هنايا ces joues sentent un soleil qui se promène dans la terre. Ces joues sentent un soleil qui se promène dans la terre. Alors ces joues c'est le comparé, un soleil c'est le comparant. هنا عندنا غير المشبه والمشبه به donc c'est une métaphore. Qui se promène dans la terre هذه se promène كيف يعني تتجول في الأرض. هاد لي جو تتجول في الأرض هاد شكون اللي يتجول سي الإنسان. D'accord? Alors شخصنا كلمة لي جو ودرناهم عطينا لهم صفة تاع إنسان اللي هي le fait de se promener يعني c'est le fait de se promener. Alors se promène هذه l'équipe صفة يتميز بها الإنسان درناها لي جو. alors اسمها la personnification يعني التشخيص. D'accord l'équipe? Donc voici grosso modo les exemples pour les figures de style. هي كاين بزاف les figures de style mais اللي تعاودوا بزاف اللي تحققوهم في le compte rendu et tout le compte rendu critique هادو هما beaucoup plus. زدت لكم هنا d'autres exemples من عندي. Regardez, propose des phrases avec un procédé stylistique ou les figures de style يعني البلاغة qui vaut combien. يعني مدينا des phrases حنا مدينا 3 phrases باش نعطو مثال chaque بلاغة chaque figure de style. Hyperbole يعني كي تexagérer فيها بزاف. D'accord? Quand tu exagères. Regardez واش تقولوا. Il avait des millions de camarades. Il avait des millions de camarades. هذه دي مليون كي غزنا عليها بزاف وقلنا بلي هذا السيد بلي عنده بزاف دي كاماراد عنده بزاف صحابو دونك il avait des milliers de camarades. Deuxième هنا لا ميتافور اللي هي تشبيه البالغ. Ta voix est mon petit rayon de soleil. Ta voix est mon petit rayon de soleil. Ta voix c'est le مشبه. Mon petit rayon de soleil c'est le مشبه به. Donc le comparé le comparant. Mais qu'est-ce l'outil de comparaison اللي هي comme t'as la comparaison. Alors c'est une métaphore. نزيدو هنا la comparaison. Cet enfant mange comme un ogre.
Alors l'exemple, cet enfant mange comme un ogre. Alors هنا l'équipe عندنا le comparé cet enfant. عندنا ogre اللي هو le comparant المشبه به. عندنا الأداة تاع التشبيه اللي هي comme. Donc cet enfant mange comme un ogre يعني ياكل comme un ogre بيحشي avec comme. Donc كما قلت لكم cet enfant mange comme un ogre. Alors le comparé, le comparant, المشبه به أداة التشبيه هذه outil de comparaison يعني l'outil أداة تاع التشبيه. Donc هذه c'est une comparaison. Voilà.